Kwathi ngaminazana ithile uNkanyamba wayobona intombi yakhe ekuthiwa nguThamara, xa bembiza bambiza ngo-T. Hayi umanqamzane uthini undilanda na? Hayibo kutheni kanje? Hayi bo ndinjani na ngoku? Uqele izinto zakho ke ngoku. Uyayazi kaloku na. Ndingakhebekebe la wethu. Ya usethetha ngokhepekhephe hayi ndifuna ubuyela kaloku mna undikile. Phola, phola. Linda sifundisa ulinda, pho. Ayisuka kwakunini ndilindile? Kwakunini? Hayi wena ungusihamba nje kho yakho bra awunanyani. Ndifuna imali mna. Yeke ntombi. Ndifuna imali mna. Ndidikiwe zeesenti ndibe ndizirhola pha. Ndifuna imali yamanyani. Eh ndingathi bendihlutshwa umavesi bundixelela olwatha. Hayi man, hayi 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 hayi. Hayibo uyaphi? Sathethe nawe, sathethe nawe, sathethe nawe. Hayi man khondeke uthetha ntoni nam? Hayibo uyaphi ndithethe nawe? Thetha kaloku thetha ndimamele, thetha. Kanyiso andiyithandi le nto yakho uhamba sisathetha. Andiyithandi tu. Wabundixelela ngomavesta mna ndingenaphi komavesta? Ndingenaphi komavesta? Ndifuna ubuyela egaming qha. Ungandixeli komavesta mna. Baby man, jonga man, andiyithandi le nto yakho man, ngobududu ndikhwazi kanje. A-a jonga soyithetha le nto soyilungisa le nto. Le nto eyenzekayo right now izolunga. Jonga man sithanda sam man, ndiyithandi nyhani le nto yenzeka apha kuthi man, yabo. Hayi suka wena uyadika, uyadika. Siyamsothetha ke. Ukubulala umntu yayingezizo ezam iinjongo. Apho ndihleli khona kwasoloko ndicinga ngoSgara. Ingaba uthini umndeni wakhe? Yena uZizo ingaba uthini? Ndathi ndihleli njalo ndafumana umnxeba osuka kumhlobo wam uMbesuma. Mbesuma! Awu, jaka-jaka nja yam. Inyani le ndiyibonayo kuthiwa uchayile lo mjita uScara lo wakulo Zizo. Ewe fondini ufile. Yho, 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 nja yam. Kwenzekeni mfethu? Weske wena nalo mjita beningavani. Yho, noba uyavuya ngoku nja yam. Yabona ke loo nto ndibuza yona yafana nombuzo othi kutheni kunetha kodwa kukho ilanga. Ayikho into endibuza yona mani Mbesuma mani. Ingenaphi mna ndazi fondini. Heyi. Ndandiba nomsindo xa umntu ethetha ngoScara kum. Zaphela iiyure ezintlanu uNkanyamba echitha ixesha nentombi yakhe. Kwafika elo xesha lokuba makahambe. Kwathi ndizihambela njalo ndiyobethwa ngumoya, ndaze ndakhwazwa nguSiporo endothusa ndanomsindo. Yintoni asibhoro nyasabe ngigqwa ngathi yintombi yakho na? Hayi mfundini mani ndothusa nondothusa. Kham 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 yima loo nto. Ivile le nto kaScara. Scara. Utheni? Scara mfondini. Utheni uScara? Yela ndiva kuthiwa uScara ufile fethu udutyulwe. Ndingenaphi ke ngoku mna? Ndingenaphi apha? Oko wonke umntu usuke ndifunekela ngoScara, Scara this, Scara that. Ndingenaphi mna? Mfondini ngilwela ntoni khona nam ndiyazibuzela into endive ngabantu le uba uScara ufile. Yabo. Hayi bocacisa lo mfondini. Khawuyeke ndihambe futhi. Ah, uyaphi ngoku? Oh bendisiya ngapha. Uyaphi ngoku? Ngabethwa ngumoya mfondini kandiyeke mani. Eyi. Hayi bo. UMzekezeke wabonwa nguNkanyamba wasose wamxelela malunga nalo mba kaScara. Yabona girls man kwakum man ndiphethe imali man kanye masambenze ebandleni sosha ibhuzi man. Hayibo bhuti xesha wajonga bona masiyasela nasa. Yunke. Ha masiyavitsho. Hayi bo guys yathini? Hayi emzekeze kozapha zintoni ezizenzayo? Hey hayi man hayi basikhulu hey hayi athini na? Hey bra khona nje ndikubonisa yona man. Hey andibelieve bra. Yintoni ngokuleyo? Hey khawujonge bra yam man nawe man. Hey. UScara mos lo. Hey bra. Yazi yintoni? Mavest. Mavest. Mhlawumbi nofuna undibonisa isifundo okanye andiyazi, kube ndimthathela ibhayi, but yinto ebeleke kwayo. Jokanje. Asikakhulu, mfethu.